address, contact number, at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit, at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes FM, Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa! Hatid ng Unique Toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from April 7 to July 12, 2024. Grand draw is on July 20, 2024. See posters for details. Promo period is from April 7 to July 12, 2024. Per DTI Fair Trade Permit Number FTB-187087, Series of 2024. Champion Blue Bar, mas pinabango, mas pinabango, mas pinabango. Ang baretang nagpapaputi, mas pinabango pa kesa dati. Abot-kaya pa rin. Champion Blue Bar, mas pinabango. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig, misis. Star Wax, Star Wax, Wax. Kintab na to the max. Star Wax, an number one floor wax. May waterproof formula. Buhusan man hin tubig, balik ingat la gihapon an salog. Star Wax, Star Wax, Wax. Kintab na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Champion Blue Bar, mas pinabango, mas pinabango, mas pinabango. Ang baretang nagpapaputi, mas pinabango pa kesa dati. Abot-kaya pa rin. Champion Blue Bar, mas pinabango. Kayo ay nakikinig, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radyo, 819. Ang tunog ng bayan, ang nangunguna sa balita. Balitang pinakamalakas, pinakamaaasahan, pinagkakatiwalaan. Isyu at komentaryo, musika at show. Sa drama at sa serbisyo publiko, Aksyon Radyo. Ang tunog ng bayan, ang nangunguna. Ang tunog ng bayan, Aksyon Radyo, 819. Ang nangunguna, ang tunog ng bayan. Kaya't sama-sama tayo sa Aksyon Radyo. Number one AM station sa Eastern Visayas. Oras, alas 7:32. Ratsada kun Ratsada. Diri kita magsisimang-simang paghingaday hin mga isyu. An aton man la, panulibangko la, mga pare. Sulibangko, pare. Sulibangko, pare. Ngatanan nga himangrawon, andam pamatian. Basta, panulibangko anay. Sulibangko, pare. Sulibangko, pare. Ayan, kasangkayan, maupay nga aga. Good morning, maayong buntag, magandang umaga, ha? Guten Morgen. Welcome hiton aton pagkaurusa. Taramdan, Sulibangko Pare, yana nga adlaw hiton Huwebes, Abril 11, April 11, 2024. Ini iton taramdan, Sulibangko Pare. Ngan, siyempre, kasangkayan, ha ngaran hiton tagdumara hiton DYVL, kami naman an iyo mga ubos alagad ha kahanginan, Ayonis Omang, siyempre, didi ha IT Department, Jomari Fuentes, Engineering, Rafi Regala, ngan upod aton didi mga interns. Ngan siyempre, an aton didi certified nga manunulay hiton iyo mga reklamo, mga concern, hi Partner Aksyon Leo Ladan. Ayan, sige, kumusta kamo, kasangkayan? Maranggat iton sirak, ha? Bagan diri blackout. Bagan diri blackout didi ha pira nga dapit hiton aton area han franchise coverage hiton LEYECO 2, mga kabugtoan. Baga waray liwat, may-ada ba inin advisory iton LEYECO 2 nga ma-blackout hira yana, ha? Inin ato gintatalinguha nga matawagan iton institutional manager hiton LEYECO 2. Ipinagi kan Sir Nelson Solmayor Go, para maghatag aton, mag-update aton kon ano iton kabutang kay baga sige naman la inin bru-blackout, ha? Sige na iton bru-blackout ya sangkayan, labi na kon unscheduled. Kay siring nganing unscheduled, inin diri ito, waray ito ipasabot, unannounced ba? Inin tigda la nga pinarong an linya hiton kuryente, mga kabugtoan, ha? So, ada kay amo ito't matatabo yana, ha? Tigo-tigo la ini kon san-o mabalik iton linya hiton kuryente, supply kuryente, kasangkayan, kay ato nakigsumpayan na kita dida LEYECO 2, waray pa liwat nira ginhatag nga kasayuran ha aton kasangkayan. Kay didi ha amon ha Campetic, may light man kami didi. Diri man kami naka-genset yana. Pero dida kuno ha Bucay, ngan iba pa nga parte ha Tacloban, blackout. Kay ano daw? May-ada ba advisory nga ginpagawas prior hiton power interruption yana nga aga? Pamati ko waray man. Baga waray makita didi hin press release liwat tikang ha inin LEYECO 2. Mao pa ano kon baga nakakapamati, Sir Nelson Solmayor Go hiton LEYECO 2, sir, mag-confirm ka kon inin makahatag ka ba hin kasayuran kay para mabaro iton aton didi mga tinahod nga mga member consumer. Kamo na mismo nagyakan, kamo nga mga taga-LEYECO, mga tinahod nga member consumer, MCO, kay it mga member hiton kooperatiba kasangkayan, partly owner hini nga franchise cooperative hiton LEYECO 2. Meaning to say, may-ada nira katungod mabaro kon ano ba iton natabo kasangkayan dida ha ini nga blackout naton yana nga inaabat ha some parts hiton franchise area hiton LEYECO 2. Ayan, sige. Oo. Mauran kuno ha Guiuan, Eastern Samar yana. Aba daw, may bisita pa naman nira yana ha Guiuan, kasangkayan. Anay, may tawag didi ha line 2, line 2, hello. Maupay nga aga. Maupay nga aga, Pare nga Yunis. Siyahan, Pare nga Yunis, Manuliban ako. Malipayon ako nga nakasulod ako ngada it imo programa. Inin, nagyakan ka, Pare nga Yunis, nga nasiring ka yana. Diri la ini yana nga unscheduled, unannounced, unscheduled nga magbra-brownout. Manunuliban ako, Pare nga Yunis. Usa, may-ada ba nira liability? May-ada ba nira responsibility? Inin, kon iton usa nga kuan, panimalay, naruba it ira mga gamit. For instance, hi ako mismo it example, unscheduled, unannounced nga brownout, paglaga, buto an akon buktot nga kuan, TV. Ita adi yana balay an flat TV ini. Inin, pwede ba ira aruan hin damage? Kay damo naman, salit baga hin lisang, baga nanlurong, baga hin lisang it mga household, nga oras iton unscheduled, dala ngadto, bera ngadto, kay ba, nagpakasaksak ba maglaga, magbubudto naman, mapiperde naman. Waray ba tira liability? Sige daw, kon aada man hi Leo Ladan, kadtoa daw, kon may panahon, pakiana daw tira nga, kay co-member man ada kay, co-member, co-owner, anong klase nga kooperatiba lagi, in waray gamit iton. Thank you. Ayan, thank you, thank you. 7:38. Ipapakiana ta ini kon kamo nga mga taga-LEYECO 2. Kon may-ada dinhi niyo MCO, member consumer owner nga tungod sa pinarong-parong kuryente, inin, naruba an ira dida appliances. Ano, may-ada ba kamo hini liability? May-ada ba kamo baratonon? Babaydan ba niyo ini nga nagkaruruba nga mga appliances? Siring iton report kasangkayan, ha? Iton blackout yana, nagkamay-ada hin trip off, ha? Pagparong han linyang kuryente, dida ini ha feeder 6 kasangkayan. Siring iton gipaabot aton nga report, kasangkayan. Ha? Feeder 6. Ano iton coverage iton feeder 6? RD Nick Mendroz, sir, good morning. O, dida ha iyo, sir, ha Bucay, ha regional office iton Comelec. Blackout, sir. SSS to Maharlika Highway, an bug-os nga Castle City Subdivision, an bug-os nga New Bus Terminal to Leyte Progressive High School, corner going to Paseo de Legazpi, kutob ha atubangan han Petron and Shell Depot ha bug-os nga Rawis, Anibong, Maharlika Highway going to Salazar Subdivision to Stifte, ngan part of Tacloban City Bypass Road, Abucay area, ha Maharlika Highway, an bug-os nga Zone 5, Utap, Maharlika Highway going to hiton usa nga tower dida. Maharlika Highway going to Utap Zone 6, ngan Maharlika Highway going to Apitong traffic light. Amo yana ito may ini naka-eksperyensya hin trip off o power interruption, mga kasangkayan, siring hiton ginpagawas nga advisory hiton LECO 2 Electric Cooperative Incorporated. O baga natapnan na kita han una nga mga blackout, sorry to say. Nakadi la ini ha may LECO 3 ngan Dorelco. Yana, linakbay na ngadi ha LECO 2 iton blackout, kasangkayan. I believe, di gad ini siguro problema iton LECO 2 kay igo man la it LECO 2 na-receive hiton supply hin kuryente. It nahatag hin supply hin kuryente iton power generator hiton National Grid Corporation of the Philippines. Pero nakita hiton LECO 2 line crew nira nga nagkaada hin trip off it linya ha may dapit han Feeder 6. Ngan I believe, yana, gin-aayad na ini, kasangkayan, hiton mga taga LECO 2. Pero an pakiana kon magkaruruba it appliances, may-ada ba inin liability iton LECO 2 pagbayad hini nga mga appliances, labi na kon parong, laga naman, parong, tas turtigda ba? Ha? May-ada ba baratonon? Sige, ipapakiana ta ini, kasangkayan. Kay waray pa mag-reply naton didi gin-text nga makakahatag hin information ha programa Sulibang Ko Pare. Sige, ini pa ngatanan yana, iba pa, kasangkayan, pagbalik hiton taramdan. Oy, may usa, kasangkayan, nga congressman hin usa nga lalawigan dinhi ha aton dapit, iginreklamo ini, kasangkayan, ha Department of Justice. Sige, niyan ini, kasangkayan, iton aton didi paghingaday, ha? So, iton aton didi report, o aton didi paghingaday programa Sulibang Ko Pare, oras 7:41. Champion Blue Bar, mas pinabango, mas pinabango, mas pinabango. Ang baretang nagpapaputi, mas pinabango pa kesa dati. Abot kaya pa rin. Champion Blue Bar, mas pinabango. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin niyo ba, mga girls and guys? Aminin, gusto niyo ring pumuti. Sa dinami-dami ng papaya soaps na makikita niyo sa groceries, may isang namumukod-tanging White Rose Papaya. Mula sa White Rose, dahil hindi lang papaya extracts ang ingredient nito, meron ding vitamin B3. Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapaputi ng balat. Kaya naman ang White Rose Papaya, clinically proven magpaputi in as early as 7 days. With regular use, papaya puti, papaya fast. Yan ang White Rose Papaya. Champion Blue Bar, mas pinabango, mas pinabango, mas pinabango. Ang baretang nagpapaputi, mas pinabango pa kesa dati. Abot kaya pa rin. Champion Blue Bar, mas pinabango. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay an 99% of bacteria and virus tested. Bilib an mga eksperto ha Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Charm Fab Gold, bangong kumakabloom sa charm. Walang amoy kulob, kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, bangong kumakabloom sa charm. Walang amoy kulob, kahit sampay sa loob. Bangong kumakabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Balikan ta an mga isyu, an mga isyu dinhi ha Sulibang Ko Pare, Sulibang Ko Pare. Alas 7:44. Good morning, Doctor Chris Daga, dida ha DepEd Leyte Division. Good morning, Doctor Chris Daga ha DepEd Leyte Division. O, damo ta aton nakakarawat nga mga text, kasangkayan, hiuno ini nga blackout. May tawag didi ha line 2. Line 2, hello, good morning. Hello, good morning. Good morning, pare. Please go ahead, pare. Comment la ko, pinaagi ton iko. Kay, then, pag-realize niya in brownout, tapos tinulos naman ligo liwat. Ay. Nagkikinawa nira ligo nga pinagpakawatan ko kuryente. Kaya nga primera ngay-an. Ay, ano ba kasiring mo? Kaya nga primera ngay-an. Aha. Mandurugas. Amo rin daw, ang mga TV didi, naparong, tapos ma-live dayon. Palilipay ito, marubat ang mga appliances talaga. Ira trabaho nga dira siya. Ira pa, kay mara kay nga, kun baga, ako la na-experience ba? Kay in paparong nira, taga 6, mga 6 to 6. Itag baga, tahapon niya, ako la opinion niya. Automatic it kuryente, ira ginsisip, ira babalik yan nga ito ha Bacolod. Ay. Oh, amo baga bata ko la, gin-export niya kuryente nira nga mga lugar. Oh. Amo ito ran, waray bulan dinhi nagba-brownout. Amo ito ira style iton. Amo la. Sige. Thank you, pare. Thank you, thank you. Good morning. Good morning. 7:45 iton aton oras, kasangkayan. Good morning kan Nestor Permijo. Sulibangko, pare, watching hiya ha Barangay 3, Upper Nolatola, Tacloban City. Good morning, pare Nestor Permijo. Kan Miraflor 5, maupay nga aga, pare. Ngan mga taga LECO 2, kay damo na it guba nga mga appliances, alayon gad la pagpasabot kamo kon ano it hinungdan. Amo na to kanina. Ha? Nagkaada hin power interruption. Oo. Nag-trip off iton linya han kuryente ha feeder 6. Yan. Sige, may tawag didi ha line 2, line 2. Hello, good morning, pare. Good morning, pare. Please go ahead. Baga, simpala man kita, baga mga komentaryo na nga, baga magtiktik na mga komentaryo. Nagkapatid magkainahan balita didi ha iyo, an balita didi, Kuya Rindo Lagunoy. May China, sa West Philippine Sea. Nga, kaya ang tinatawag na, hapit former President Rodrigo Duterte nga may-ada nga tinatawag nga gentleman agreement between ang China and Pilipinas. So, kaya pala nga ini, iton kuan China, ginmugang pag-uragtag, ginmugang paglaras. Nga, waray na kita respeto. Kay dara nga ito niya mga agreement nga duha na nga dati ang presidente naton sa Pilipinas. So, bis pa mag-unan-huon pa hini nga mga paagi nga hini aton presidente na presidente, diri na gud ini mahihimo kontras pa tungod China. Dara sa may nila mga agreement nila Duterte nga ni kuan, Xi Jinping. Oo. Ay, para pagkakabit aton baga, kuan didto, mga parapanagat, wala man mag-supply naton sa mga pagkaon. Dito, baga, supply na kuan sa mga sundalo didto. Pagpapasiritan ko, pero pagpula sa pagtanyo, pala na gud gamiton. Ito na nga, may mga agreement nga ito. So, nangyayari. Sa China, dito nga West Philippine Sea, sila gud ito. Sila gud ito nato mababawi pa. Sige. So, hindi mo na kanan China ito. Dara sa nga kanan gentleman agreement yan nira. Oh. Ano nga ito nira? Sige. So, ako na, pare. Thank you, thank you, pare. Thank you. Thank you, animo oras. Thank you, thank you. Yan. Good morning, mga taga-Tabang hiton La Paz, Leyte. Di kamo maaram nga bangin yan ito nga pagpasirit hiton water cannon hiton Chinese Coast Guard ngada hiton aton didi mga taga Philippine Coast Guard, amo it ira agreement nga, sige, inin, umagi nga dida iyo iton Philippine Coast Guard, pasiriti niyo. Pero istorya la ito, ha, waray pa ito. Siring la ito nag-text didi, kasangkayan. Siring la ito hito nag-text. Ha? Nagtotoo ini nga nag-text. Bangin amo it agreement nira Xi Jinping ngan Duterte nga inin umagi ngani iton resupply mission ngan iton Philippine Coast Guard, burubanggaan niyo, or di ngani tapo-tapoan niyo, pasiriti niyo hin water cannon, nagamit an water cannon. Bangin amo ito it ira dida inin kuan, kasangkayan, agreement, gentleman's agreement. Pero nangangala si PBBM, ha? Kay suro sikreto la kuno ini. Waray man ngani kuno dokumento nga iginpakita dinhi hi Roque, Bahin ini nga i-claim hiton gentleman's agreement, kasangkayan. O, pero sekreto la, sabot-sabot la, pastilan, ha? Ayan. O, may nagreklamo, kasangkayan, didto Department of Justice kontra hiton magbabalaod hin usa nga lalawigan dinhi ha Sinirangan Visayas, kasangkayan. Hiunong ini hiton iya reklamo, naghahangyo hiya hin comprehensive investigation and action to the persistent irregularities ha Borongan City, tikang ha 2014 to 2019, kasangkayan, ha? Gin-address niya ini nga surat ngadto kan Secretary Jesus Crispin Remulla han Department of Justice sa Padre Faura Street, Ermita, Manila. Ha? Oo, and then based ini hiton iya ginbasihan hiton iya reklamo, kasangkayan, based subay han mga COA findings. Ha? Gin-aalegar, ha? Naghahangyo ini nga tagreklamo hin comprehensive investigation into various anomalies and irregularities involving city government officials, upod na an hadto Mayor Fe Abunda. Ha? Siring iton report, siring ini hiton an iya ginbasihan nga reklamo based hiton COA reports for the years 2014 up to 2019. Oy, based han COA reports, ha, for 2019 and 2014 and 2015, ha, nasiring didi nga may-ada didi unauthorized deposit of government funds in a private bank, unliquidated cash advances to officers and employees, payment without necessary supporting documents, and questionable expenditure on fuel, transportation allowances. Aba daw, ini kasangkayan. So, amo ini, inin, I don't know kon natagan hin kopya an anay mayor han Borongan City, nga niyan na congressman dida ha Lone District hiton Eastern Samar, Fe Abunda, para la hiya matagan hin chance inin magbaton, kasangkayan, hini nga akusasyon gin-aalegar ha iya. An tagsurat hini usa ka concerned citizen nga taga Borongan City, Eastern Samar. Kamo na la iton baga pagtukib dida, ha? Oo, kon gusto niyo makuha ini, actually, ini nga report, ma-access ini, kasangkayan, ha Commission on Audit. Ha page hiton COA, aada nga tanan iton mga COA findings. Pananglitan, masulod ka hiton page hit COA. Ha? Pakadto hiton particular nga LGU nga karuyag nimo makita iton mga reports hit COA. Pananglitan, sigon ta Borongan City. O, ma-click ka hiton Borongan City nga button. Then, i-click didto kon ano nga year it im karuyag hibaroan hiton mga based han COA reports, 2017. O, i-click it 2017. Makikita mo didto iton mga, iton COA reports, kasangkayan. Ha, adto didto iton mga unliquidated advance, cash advances ngan iba pa, ha? O, pero kon amo man ini, ba daw, ini makarimadima ini nga hitabo kon amo man gud, ha, iton sitwasyon kay ini subay la liwat hiton iya inin COA findings, kasangkayan, tikang ha 2014 to 2019. Oy, ano ba ini? Ha? Amo ba iton sitwasyon yana? Kon baga amo ini, diri maupay liwat. Ano? Oh, pero gintatagan naton hin chance. Kay nangaranan man didi iton reklamo an anay mayor ngan yana Congressman Fe Abunda, paghatag liwat hiton iya kasayuran. Kay amo man aton dinhi practice, ha? Kon may-ada inin ginrereklamo, tinatagan naton hin chance iton ginrereklamo pagbaton hiton himangrawon. Ayan, sige. Ay, maupay nga aga. Good morning kuno. Happy, happy birthday anay, ana, ngada han akon sangkay, professor ha University of Eastern Philippines sa Catarman, Northern Samar, hi Professor Romy Villaflores nga taga inin Barugo, Leyte. Professor Romy Villaflores, hiton UEP, University of Eastern Philippines, Catarman, Northern Samar, nagbe-birthday yana, kasangkayan. Birthday gihapon kan Inding Ruyo Parabuas, April 11, 71 years old na hi Mana Inding Ruyo, dinhi ha Barangay Ulutan hiton Jaro, Leyte. Happy, happy birthday. More birthdays to come and always in good health. Tikang ini kan Mana Bibi Garcilaso. Salamat han pagbasa. Ayan. Sige, waray sapayan. Attorney Joselic Minros, good morning ha imo, sir. Ngan kan Attorney Kent Fabila, Attorney Police Colonel Mar Abrinsusa. Dida ha Regional Legal Service hiton inin Police Regional Office Number 8. Oy, thank you ngay-an dida kan Doctor Mayor Aaron Balais han Barugo, Leyte, han iya madagbit nga aksyon kasangkayan, han aton didi gin-facilitate kay kakulop, may kumadi nga lalaki, ini namroblema hiya, an iya problema, an pag-transport hiton iya pasyente nga ginke-chemo didi ha EVMC from the Santa Rosa, Barugo, ngadi ha EVRMC. Ta kay maaram ka man to kasangkayan kay tawon, kablas pa kontra aton, inin nagproblema hiya hiton sarakyan hiton iya misis pagke-chemo. Kay may schedule man. Ada kay kanugon kon diri hira kumadto, kay mahibutang la lugod hin mas hilarom nga peligro iton iya asawa. Intawon kumadi DYVL, nagpabulig, ngan an iya immediate concern, it pag-transport han iya misis ngadto ha EVMC. So, gintawag ta na ini kan Doctor Aaron Balais, siring pa man, thank you very much, ha? Amo ito it mayor, ha? Nalargo na aksyon, di ka nagtatago-tago. Naaksyon dayon, mamay ka, ha? Libre ipapahuram ito sa nga ambulance, ha? Kuha dul-ong hiton pasyente nga hi, hin-o ba to? Marisa ba ton ngaran han pasyente? Marisa Rehel ba to? Hiton Santa Rosa, Barugo, Leyte. Ha? Libre nga ipapahuram hiton ni Mayor Aaron Balais an usa nga ambulance kan Marisa Rehel, kuha dul-ong. Ta kay pag-chemo, diri, nahagos mo ton pira ka oras. Di huhultong gud kasangkayan han driver og ambulance ini hi Marisa ngada hiton kahuman hiton chemotherapy, ito nga sesyon nira, mabalik liwat, ha? Oh, all you have to do, an lalaki didi nga, an bana ni Marisa, yana nga adlaw kay may office naman, pakadto opisina ni Mayor Aaron Balais, di ngani diretso na la command center. Pero mas maupay kon diretso ka anay kan opisina ni Mayor Aaron Balais kay para hiya it maghatag instruction niya hiton head hiton command center, ha? Libre gasolina, waray bayad hiton driver. Ay paghatag hin palipay driver kay ginsweldohan ito hira, ha, bug-os nga adlaw, ha? Oh, so thank you dida. Siring pa man, sana all, sana sugad nga mayor, ha? Labot la nga iton mga estudyante ha Barugo, labi na mga indigent, ha? May-ada nira inin bus nga papaliton, yana nga tuig, kuha dul-ong an mga estudyante kasangkayan. Kuha dul-ong. Idudul-ong ha Tacloban, Domingo iton kulop, ngan kukuhaon liwat hiton bus ini nga mga estudyante nga nagbo-board ha Tacloban nga taga Barugo, Biyernes liwat hiton gab-i para Barugo kasangkayan. Yan ang mayor. Ha? May-ada ba ito naglabay nga administration? 7:56 kasangkayan iton aton oras ha programa Sulibangko Pare. Oras hatag ha iyo han Dermatology and Skin Health Clinic. Individualized, specialized medical treatment of pimples, dark spots, and other skin problems. Located at Door 3, YPL Building, Avenida Veteranos, in front of Liceo del Verbo Divino, Tacloban City, ngan iton clinic hours natikang alas 9 hiton aga kutob alas 6 han gab-i, Lunes ngadto ha Sabado. Champion Blue Bar, mas pinabango, mas pinabango, mas pinabango. Ang baretang nagpapaputi, mas pinabango pa kesa dati. Abot kaya pa rin. Champion Blue Bar, mas pinabango. ACS Milyones! ACS Milyones! Mga misis, bili na kayo ng mga ACS products para may chance maging milyonaryo. Ito ang kombinasyon ng mga empty packs na ilagay sa entries nyo. Four sachets ng Unique 10 ml or one box ng Unique Toothpaste, any size. Three sachets ng Pride Powder 40 grams or one pouch ng Pride Powder, any size. One wrapper ng Pride Bar 400 grams or two wrappers ng Pride Bar 100 grams. One box ng Star Wax Floor Wax, any size. One wrapper or one box ng Shield Bath Soap, any size. Two sachets ng Smart Liquid 50 ml or one pouch ng Smart Liquid, any size. One label wrapper ng Smart Paste, any size. One sachet or one box ng White Rose Kojic or White Rose Papaya with Vitamin B3 Soap, any size. Three sachet of Charm Fabcon 30 ml or one pouch of Charm Fabcon, any size. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from April 7 to July 12, 2024. Grand draw is on July 20, 2024. See posters for details. Promo period is from April 7 to July 12, 2024. Per DTI Fair Trade Permit Number FTB-187087, Series of 2024. Champion Blue Bar, mas pinabango, mas pinabango, mas pinabango. Ang baretang nagpapaputi, mas pinabango pa kesa dati. Abot kaya pa rin. Champion Blue Bar, mas pinabango. Balikan ta an mga isyu, an mga isyu dinhi ha Sulibangko Pare, Sulibangko Pare. 7:59, siring hiton advisory hiton LECO 2 Electric Cooperative Incorporated, as of 7:36, an feeder 6 na-energize na kasangkayan ha alas 7:30 kanina, ha? 7:30, balik na an linyang kuryente dida ha feeder 6 kasangkayan. Oh, so, ano man, may kuryente na dida, ini nga feeder 6. Kay subay iton report han LECO 2, na-energize na iton iyo linyang kuryente kanina 7:30. Aton oras yana, 1 minuto antes mag-alas 8 hiton aga. An cause han power interruption, line fault due to ongoing construction fronting Robinsons North. Oy, we apologize for the inconvenience this may have caused. Thank you for your patience. Siring kasangkayan hiton aton kooperatiba, Leyte 2 Electric Cooperative. Maupay na la liwat, ano, nga may-ada nira ginpo-post nga advisory. Pero mas ganado kon baga may iton ira dida tagyakan kay ginsusuweldohan man ito, magpa-interview or manawag an mga estasyon radyo nga pwede ako niyo ma-air about hito nga aton blackout niya, nasugad kunta ito, ano? Amo kunta ito, kay ginsusuweldohan man. Ha? O, yung mga prangka na lang istorya. Kay amo man it iya trabaho, paghatag hin impormasyon ngada hiton mga member consumer owner hiton Leyte 2 Electric Cooperative. Diri la dida ha LECO 2, pati ha Dorelco, ha LECO 3, didto ha may Sulico, ha, diin pa ba ito? Didi ha may LECO 4 and 5. O, dapat ito yung mga IOs dida, kanunay mag-update, ha? Kon baga may parong it kuryente, kay pastilan niya na kasangkayan. Kaparte na gud yana hiton kinabuhi tawo iton linya hiton kuryente. Damo nga nagkukuryente. Damo nga kaparte na hiton kinabuhi it kuryente. Balitaw. Yana, di gud nabubuhi it tawo kon waray kuryente kasangkayan. Kay ano? Ha? Labi na kay yana, kay uso na man gud ini nga mga gadgets. Kinahanglan gud nimo i-charge ini nga imo cellphone. Ha? Kay ka ma-charge. Ada ka kuryente. Kon waray kuryente, ada waray ka, where na you, dito na mi. Ha? Bisan pa ito naka-power bank ka, kay man i-charge nimo power bank lat nimo. Didto gud liwat hiton inin linya hiton kuryente. Hoy, kasangkayan, may bisita yana iton mga taga Manicani Island, ha? May bisita yana kasangkayan iton taga Manicani Island. Hin-o it iyo bisita? Ha? It iyo bisita hi Jessica Soho. Oh, adto yana iton KMJS kasangkayan. Ha? Adto yana ha Manicani Island hi Jessica Soho, manginginano didto hiton reklamo. Ha? Hiton mga taga Manicani Island, labi na ini nga waray wantas nga pag-inukab hiton ira dida kagugub-an hiton inin Manicani Island. Ha? Oo. So, ano daw la liwat it maibubulig ni Jessica Soho kasangkayan hini nga iya pamisita yana ngadto ha Manicani Island? May-ada upod nga mga kapadian gihapon para didto paghatag hin suporta hiton pamisita ni Jessica Soho hiton KMJS and GMA 7 kasangkayan. Sana kunta inin magbunga, ano, inin magbunga, may-ada positive response ito kasangkayan nga pamisita ni Jessica Soho didto ha inin Manicani Island, nga madugay na ini hira Mano Marshall Sumuok, nagrereklamo tungod hito nga waray wantas, wala tuo nga pangukab, an ira dida tuna nga gin-iinumahan, waray na, dinhi hira gintutugotan pagsaklang ngadto bukid para kunta mag-uma, kay gindididaan hira hiton gwardya hiton mining company nga aada ha may Manicani Island. O, sige, kay inin makakakuha kita hin kadugangan hini nga inin balita. Kay ayaw la ta pagsamok-samok nga mga takna kay adto pa hira padre. Oo, nga napira pa nga mga environmentalist upod an team han KMJS, ha? Oo, ano to? An Jessica Soho, basta KMJS. Ayan, sige. Aha. Oy, o, didi kasangkayan, Oras, may didi ha may Oras, Eastern Samar, ha? May-ada usa nga cargo truck sinurop ngadto han gutter. Ha? An sungad hini nga cargo truck kasangkayan ningadto gud han tubig, nga ningadto gud han tubig, ha, ha dagat, ha. So, posible na waray an preno, ha, o waray gud la makatantya an driver han distansya han behikulo, sanglit nagdudiretso ini paglusok an iya ginmamaneho nga truck ha salog hiton public market terminal ha Oras, Eastern Samar, ha. So, talwas an driver han truck nga kargado hin sinako-sako nga kopra o gintatawag naton nga lugit. Pastilan ini nga truck. Ambot kon maaram it driver hini kon it iya ginmamanehoan ha land transportation ba o ha sea transportation. Nagdudiretso ini nga truck ngadto ha dagat kasangkayan, ha ubos hiton inin terminal, kay ha Oras, it ira dida terminal, aada ha ligid hit dagat kasangkayan. Bangin siguro baga nawad-an la hin preno, amo nagdudiretso ini nga truck ha ubos ngadton dagat kasangkayan, pastilan. So far, waray man liwat ini nahi-report nga may nasamad o namatay hini nga insidente. Ayan. Oy, maupay nga aga kan Taytay Val. Okay. Ngay ano, napipinanyaro. Maya naman ini nga imo didi text, Taytay Val, nga dida pa man in duha ka semana naglabay nga nagpipinanyaro ka hin bulig, panggastos burol hiton imo. Oo, pastilan, ha. Ayaw pastilan. Oo, pagtrabaho, pastilan. Waray pa it ilubong it tatay. Matulo naman ini ka semana nga nagpi-post didi it amon Facebook page, DYVLB, pinangaro ka hin bulig, ha? Jonathan Larina. Kuya, hain man it mga paragwelga? Kay ano, pag-Amerika diri pa ngani nainit isyu, welga dayon. Kay ano yana, mga Intsik, mag-isyu, waray man it nagwewelga. Amo ito it pakiana dida, kon hain nga mga nagrarally. O, hira kuan, hin-o pa to? An mga taga dida Manila, an mga nagrarally. Yana kay ginabubuli iton aton mga fishermen, iton Pilipinas, ini nga mga Chinese. Ano man, nagrally ba la it ini nga mga leftist, ha? Hira, ano to, Mariano ba to? An mga leftist dida ha Kongreso. Oo. O, hain man kamo? Adi, ginbubuli, ginhaharas kita hiton China. Hain man kamo? Pero inin nabisita ngani iton mga head of states, particular na kon tikang Amerika, nagrarally kamo, ha? Ano gud iyo karuyag? Pare, freedom of expression ito, pare. Hala, sige. Sugaron ta na la ito, freedom of expression. Pero selective freedom of expression. Anin China nga ginbubuli kita, waray man kamo kitaa nga mga leftist, ini nga mga nagrarally kontra gobyerno. Hain man, waray man kamo. Pero napakadi ngani iton Secretary of State, iton mga head of states iton na nasyon, ada nagrarally man kamo, ha? Pastilan, anay. Kay freedom of expression, pare. Ada, hala, sige, sugaron ta istorya. Anay, may tawag didi ha line 2, line 2. Hello, good morning. Good morning, Pare Eunice. Ay, good morning. Please go ahead. Baga parte naman hin China. Baga uyam na gad ini pagpinamati. Puro na la ini baga pagtalupigo sa aton. Baga di na maupay. Kinahanglan na baga aksyonan na ini hira ada. Ay, diri na maupay it bubuhat nira didto ha aton West Philippine Sea. Baga kinahanglan na ada ini ni Presidente baga giusan na ito. Ay, ito na ato didto aton nga baga nagbabantay. Baga ira na la baga ginsasayon-sayon liwat. Maupay ini, baga kuanan gud niya. Aksyonan. Ngan, Pare Eunice, baga mangumusta ko na akon patod dida ha San Miguel. Kan Sagani Lisigis. Maupay nga aga ha imo, tod. Sugad ha imo gihapon, Pare Eunice. Maupay nga aga. Thank you, thank you, pare. At amo salamat. Thank you. Sige, thank you, thank you, thank you. Ayan, sige. Alas 8:09 na. Kasangkayan ito naton oras sa programa Sulibangko, pare. O, sige. Okay, okay. Oo. Pare, maupay nga aga. Alayon daw pagpakiana ha LECO 2 kun ano gud an hinungdan han pagparong. Nag-trip off lagi. Nag-trip off, kasangkayan, dida ha may kanan linya ha feeder 6, ha may Abucay nga area, kasangkayan, ha? Ayan, oo. Ayan, oo. Oo, makadto gihapon hi Jessica Soho ha Homonhon. Ay, maupay. O, sige, para makakita hi Jessica Soho iton aktual nga natatabo. Kay ba, an gintitinagan ni Jessica Soho hin diri tinuod nga information. Mas maupay nga hira mismo, ha? It makakita iton tinuod nga sitwasyon dida ha Manicani ngan Homonhon Island, kasangkayan. Sige, oras naton, alas 8:10. Pagbalik naton, hibabatian ta liwat an report ni Pare Leo Ladan. Standby. Enervon. Healthy energy na ba ang hanap mo? Mag-Enervon araw-araw. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Celine, 50 taong haligi ng proteksyon. Champion, gawang Peerless na 60 years nang tapat na walang katapat. Goodbye dumi't mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumi't mantsa, pero di masakit sa kamay. Goodbye dumi't mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang laba lang yan. Tested on cotton and polycotton. Sa mantsa, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Tikang ha number one Smart dishwashing paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Amo ito kon Smart an dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing an sebo ngan bakterya. Pahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number one ko 'to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty limpyo kada pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Champion Blue Bar, mas pinabango, mas pinabango, mas pinabango. Ang baretang nagpapaputi, mas pinabango pa kesa dati. Abot kaya pa rin. Champion Blue Bar, mas pinabango. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect Formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique Toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Champion Blue Bar, mas pinabango, mas pinabango, mas pinabango. Ang baretang nagpapaputi, mas pinabango pa kesa dati. Abot kaya pa rin. Champion Blue Bar, mas pinabango. Bug-os man nga adlaw, it-check hin email, attend hit meeting, lanat ha deadline, kay la higap magsundo ha school, luto hin pangiklop, fun time with family. Amo ito kon may healthy energy. Mag-Enervon helps unlock healthy energy nga maupay adlaw-adlawon with proper diet and exercise. Kota na ha work, padayon pa ang bonding kon may healthy energy with proper diet and exercise. Take Enervon every day. Alagang Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat de kalidad. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Para sa pamilya, siguraduhing subok, dekalidad, at trusted ang pipiliing gamot. Siguraduhing alagang Unilab yan. Nais ko para sa anak ko, proteksyon ng Celine para walang pangambang magkasakit siya habang nararanasan ang lamig ng ulan at patak ng pawis tuwing naghahabulan. Nais kong lumipad. Nais kong maranasan niya ang saya ng pagiging bata sa tulong ng Celine with proper diet and exercise. Dahil ang kalusugan ng anak ko sa malakas na immunity nagsisimula. Celine, 50 taong haligi ng proteksyon. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of Celine. If symptoms persist, consult your doctor. Celine, 50 taong haligi ng proteksyon. Life Extension Vitamin D3. Ako po si Carmelita Siote. Nung magpunta po ako sa Life Extension, binigyan ako ni Doktora ng Life Extension D3. 77 po ako, minsan lang po magkasakit. Ako po si Doctor Manfred Marpa, isang doctor of medicine. I would like to recommend to everyone, regardless of age, whether you're an adult, a young child, or a pregnant mother, pwedeng mag-take ng Life Extension Vitamin D3. Life Extension Vitamin D3 for longer life. Mabibili sa mga butika. Balikan ta an mga isyu, an mga isyu dinhi ha Sulibangko Pare, Sulibangko Pare. Alas 8:14 kasangkayan, may office yana ha. Bangin kamo hingalimot an aton mga government workers, pati an aton mga estudyante ha public ngan ha private, o, back to school, back to office kita yana after, pira ba, tulo ka adlaw, ano, Lunes, Martes, Miyerkules, pastilan. Ha, an iba liwat, Biyernes pa la, waray na manulod, nanguli na para han ira dida, labi na kon adto hira ha iba nga mga lalawigan nangunguli, ada kay usa gayod ka semana an ira weekend, an ira dida bakasyon kasangkayan, ha? Ayan, so back to work, back to office. Oh, so trabaho kita hin sakto liwat, ha? Kay damo it naghihingita hiton iyo serbisyo, labi na iton may mga frontline services kasangkayan. Sige, maupay ini nga morning, dida kan Engineer Eddie Lantao ha Santa Fe. Late Engineer, kumusta ka? Ug sugad man didi hiton aton mga kababayan dida ha coastal barangays hiton Babatngon, Leyte. Kumusta kamo dida ha? Mga taga coastal barangays hiton Babatngon, Leyte, ug ha upland barangays liwat hit Babatngon, ha Villa Magsaysay, Pagsulugon, diin pa ba? O, didi hiton may Biaco, Bacong, ayan, didi ha ini, ngatanan na la, o, kumusta kamo dida ha entero nga bungto hiton Babatngon, Leyte? Mafiesta na, no? San-o it iyo fiesta dida ha Babatngon, ha? San-o? Baga, I heard nga, inin may karisyuhan na daw kuno dida yana ha inin bungto hiton Babatngon, Leyte. Ano man it iyo mayor dida? Nagyayakan na? Ha? Ayan, sige. Ngadi kita hiton report kasangkayan ni Pare Leo Ladan, kagawad han Barangay 86, San Jose, Tacloban, nabubudlay kay ha luyo han sige it ira pag-clean up drive kada Sabado ngan pa, ano ni? Sige. Inin pahimatngon nga diri iglabog bisan diin la it basura, may-ada gud la gihapon mga pasaway. Jesus, Ginoo ko, Pare Leo Ladan. Amo gud ini, tinuod ini. Ha luyo iton mga reminders, may-ada gud la gihapon kasangkayan, ha? Nasukway. Sige, adi man kasangkayan iton report ni Pare Leo Ladan, pare. Pare nga Yunis, mga kaaksyon, yana nga oras adi kita ha Barangay 86, San Jose, Tacloban. May-ada didi ginbubuhat nga mga mag-upay nga pitad hiton barangay official, especially hiton committee chairman hiton agriculture, hi Kagawad Bilin Nolasco, kay ha luyo hiton iya paniguro, ano, nga magin malimpyo ini nga barangay, nagkakaada hira hin clean up drive kada Sabado nga mando hiton DILG, palibot it barangay ira ginlilimpyohan, ginpapanulod it basura ngada ha mga plastic bag, ha sako. Ada kay may-ada gihapon ngay-an kuno pasaway, pastilan. Adi pa gud ini didi it luyo hini nga dati nga, ano ini nga building, ma'am? Dati nga DSWD building, didi ha Barangay 86, San Jose. Pastilan, adi gud didi it ligid it dagat, basura gud ini nga baga natambak. I don't know kon ano it plano ini, ano it pitad hini nira dida para masolbar ini nga problema. Kagawad, good morning. Kaupod naton yana hi Pare nga Yunis Soma nga Sulibangko Pare program han DYVL Action Radio. Maupay nga aga ha imo, Kagawad. Maupay nga aga, Leo. Oh, so Kagawad Belen Nolasco, ma'am, ha luyo it iyo paniguro, may-ada la gihap ngay-an pasaway. Adi pa gud luyo ini nga dati nga building DSWD. Nakita na ba ito nimo dida? Oo, nakikita ko ito kay naagi ako ito permi. Actually, ginbutangan na ito ni chairman dida hin signboard na bawal magtapon ng basura, pero ada la gihap. Balik-balik kami hiton it paglinimpyuhon it dida. Ambot ano it maupay la hito kay kada pagkukuan hiton pagpinta kasi, linilimpyuhan nam ito. Katitima, adi na liwat, balik na liwat. Diri ba ito nalalabugan dida tungod kay tago, adi it luyo it building? asya na iton, kay di man masasaway pirmi, kay kun di ka nakita, mahahapil talaga iton hira. Amo ito nga nahahapilan ito hiya, kay waray man nakikita, di man nakikita, labi na kun gab-i na. It iba kasi, kay di nakakahulat it pag-ulpot it basurero. Ginlalabog na la it ira basura kun hain iton masirom. Pastilan, pare nga Eunice, mga kaaksyon. So, Kagawad Belen Nolasco, ma'am, ano plano ni Kapitan Crispin Malibago, pabutangan dida hin duty nga tanod? It plano nam ito dida, bagan gusto na la namon nga atabayon iton. Gabay. Oo, kay para diri na makuan. Iba daw, ada igbaw, yes. Siguro, diri na gad man ada ito nira makuan kun atabayon na. Kay gardenan na la. Oo, gagardenan. Kay amo gad tak plano. Kahuman iton pista kay baga mamingaw naman dinhi. Panggagardenan ko dinhi magtagliligid. Nga mga bakante. Oo, ngan papabutangan ko hin bakod, mga bisan la mga net para diri na. Siguro naman kun may-ada na mga tanom, diri na siguro ito hapilan. Okay, nahusay lugod kun may garden, ano? Nahusay, oo. Ini dinhi ha sakob nga imo garden, communal garden, may naglalabog it dida basura kay mag-upay turok it ahos, pitsay, tangkong, pare nga Eunice. Pwede ka didi mangutan. Oo, waray lugod nalabog. Kay nakita man hira nga mahusay iton mga tanom. Aw, ngay-an. Oo, waray lugod it dida naglalabog. Pwede mangutan ni taga DYVL dida? Pwede. Pero magdidilig ka anay. Magdidilig ka anay. Agi daw, pare nga Eunice, mamimiling ka anay hin plastic container or balde para magdilig anay, kay di pwede kumuha kun diri anay magsasakripisyo. Leo, may-ada na ito nga daan balde nga dida, pagdilig na la it imo, makuha ka na balde, tapos makuha ka dida hin tubig dida. Ayun, oo, harani la tubig. Kun may-ada ka kwarta, tagpiso man la it balde dida, ti ito nga nagtitinda. Kun waray nim kwarta, makat ka luyo iton fire, atin bomba, at maalog. Ayun. Amo ito pagdidilig. So, an tagpiso, haro-harani. Oo, haro-harani. An pre, adto luyo it kuan, harayo. May-ada ngay-an kabalyo nga sakripisyo, pare nga Eunice. Kay ano nga may balyo nga sakripisyo? Kay ito nga akon garden, inin, free ka na, mamahal it pitsay, pipira it imo 20, pipira la it im tangkong, di ka makakapalit hin 10, 20, kay tag 30 iton butok. Katapos, organic hiya, waray hiya mga chemical, oo, organic la. Katapos, may fertilizer ako, organic gihap. Tapos diri ka pa madilig, makuha ka ng libre. Oo. Dapat magsasacrifice ka gihap. Ayun. Kumbaga, ma-harvest ka kanan 50 pesos. Oh, it im pagdilig, gutiay la, kay halinggot man la it dida nga im kukuanan. Nakalibre na. Nakalibre pa. Oh, may kalat ahos pa gud didi, baga buyag la. Kaupay iton turok, magtambok. Pero balikon ta ini nga basura, Kagawad Belen Nolasco. Padayon ba la gihap nga magbubutang kamo mga tarpaulin, bawal magtapon ng basura dito? Oo, padayon. Katapos, namumutang lagi kami hin mga burutangan garbage na mga sako. Oo, oo. Dida, mga tagliligid, mga cellophane nga dagko, papamutangan nami ito dida. Ah, para burutangan. Oo, para burutangan talaga. Pati didto sa Kubit Gym, may-ada hito didto mga pasaway gud. Oo, may-ada la talaga mga tawo, mga pasaway. Mahapil bis diin, bis makita hira nga may-ada burutangan hin basura. Ginbutangan talaga, o, adto man, may butang didto. O, didi, binutangan gihap iton. Gipapanit, di ba, ginlalaknit. Sus, ano, mga ano lagi, oo. Ayan, pare nga Eunice, mga kaaksyon, iton paningkamot nga ginhihimo ni Kagawad Belen Nolasco, iton committee chairman iton agriculture nga siring niya burublig hira nga mga barangay officials, pati it ira kapitan, hiton paniguro nga waray na unta maglalabog hin basura hin bisan diin didi it ira barangay, pero may-ada gud la gihapon pastilan. Hinaot unta masolbar ini nga ira problema didi. So, amo la anay ito, pare nga Eunice, mga kaaksyon, an aton naipadangat nga report. Ini naman an iyo kaaksyon, Leo Ladan. Damo nga salamat an report ni Pare Leo Ladan. Good morning kan Pare Manuel Apostol, dida Chongqing, China, kan Ma'am Duty Bulik Apostol. Good morning ha iyo, ma'am and sir. Good morning gihapon iton aton didi mga kabugtoan, labi na iton ada nangangandam hiton ira na paglulugit, ano, kay inin medyo mahal-mahal yana iton lugit. Hala, sige, good. Oh, hala, sige. Oy, and then, kinita kamo han viral video ngani, ano man ngani an duha nga vloggers nga ginrabnot an tarsiers kasangkayan didto ini matabo, South Cotabato. Yana, gin-iimbestigaran na ini hiton DENR kasangkayan. Kay maaram ka, ini nga mga tarsier, sensitive it hira kasangkayan. Di nga ito napakita hin adlaw. Ha? Ada hira makikita iton gab-i. Pero very rare la liwat makita hira it adlaw, very rare la liwat makita hira iton gab-i. Ha? So, ito ini nga mga tarsier, mga endangered species ini kasangkayan. Di ini hira pwede kaptan. Diri ini hira pwede picturan. Labi na kon an imo camera may flash. Ada kay sensitive man gud ini nga mga inin tarsier kasangkayan, ada kay it matatabo hini, labi na kay ginrabnot, didto iya kinamumutangan, ginkaptan, mamamatay ini nga mga tarsier kasangkayan. So, yana, iton DENR, magka-conduct investigation and monitoring and enforcement team didto na Soccsksargen, kasumpay hadton reaksyon han mga tawo hini nga mga vloggers. Probida ba? Not all gad, not all. Pero kadam-an hini nga mga vloggers, kasangkayan, mga parayawnon. Ha? So, makikita dida han video nga ginhimo nga urintrimisan hanggang ginminulayan han duha nga lalaki an mga tarsier nga napahuway ha usa nga sanga kasangkayan. So, yana, inin ginbuhi han otro ini nga mga tarsier kasangkayan, pero ginmomonitor na hiton DENR. Ha, nga maghimo hin mga pitad nga di na maotro ini nga hitabo kasangkayan. So, yana, ini nga duha nga vlogger, ada kay ginahalpat ini yana kasangkayan hiton kapulisan hiton DENR para liwat hira magsayod. Kon kay ano an ginsugad nira, amo iton ira nagin aksyon hini kasangkayan nga baga puro parayaw, sobra nga pamarayaw, ha? Kay vlogger kuno, naghunahuna hin ano nga mga content, ha? Bisan nga it ira pagkaturog, ginbi-video pa, ginhimo pa nira content kasangkayan. Ha? Ambot it ira dida kapriso kon himuon nira hin kuan, hin content kasangkayan, ha? O, mao pa gali pagrisyo, ano, pero sobra na ngani, amo ito waray upay, ha? Ayan, sige. Oy, tapuson ta iton aton pagkarusa taramdan, Sulibangko, pare. Salamat, ha. Ha ngaran hiton amon pinalangga station manager, Ate Babes Custodio. Salamat gihapon didi kan Leo Ladan, an aton mga intern ha EBSO Tanauan, kan Jomari Fuentes sa IT department, kan Rafi Regala ha engineering. Kami an iyo mga ubos nga an alagad ha kahanginan. Ngan siyempre, kasangkayan, standby, masunod an programa, Operasyon Bulig. Dinhi nagtatapos an aton panulibangko. Tubtob naman buwas, ha amo la gihapon nga oras ug istasyon. Basta ha, ayaw ka ngangalimot panunulibangko. Sulibangko, pare! Sulibangko, pare! DYVL Aksyon Radyo. Newscast. Newscast. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. An mga pinakaimportante la nga himangrawon iton kunta matabo, base kalikyan nga magtikahalapad an tensyon ha butnga han China ngan iton Pilipinas. Ini an gintagan hin bugat ni Senate Committee on Foreign Relations Chairman Senador Imee Marcos. Gintagan hin bugat ni Marcos nga waray saysay iton kaisog iton mga Pilipino kon diri naman andam an nasod tungod nga waray ini pan-ato. Subay an pinakauri nga report han Commission on Audit kon diin pakyas an government arsenal han Department of National Defense nga makag-produce hin armas ngan mga bala ha luyo han 445 million nga gingasto nira hadin 2023. Natuod ni Marcos nga waray weapon system bisan pa pinakabag-o nga makakapaundang ha oras nga magkamay-ada hin giyera. Oras, alas 8:27. Champion, gawang Peerless na 60 years na.